Umkhenkce ujike zonke izinto yangathi ayindima mani. Mna Evo ungaze ufunge uba kukufana kwabani into yoba mna ndingabi nanyama ndihambe ndiyoyidolobha ndiyithenge. Hayi uyawuva nje ngobizwa kwam uba isendim mna kodwa hayi ndilibhekise ngapha ekhaya ezilalini. ewe Malindi Ntanzi Vumisa akho nto ulibhekise ngaphi ubhekise namkeni. Evo ndiyathutha ndibuyele ekhaya ezilalini mani ikhona ingxaki endifunayo ba. Uyile kwezalali mani beke satya inkunzi emfene bafuni. Awu manje ndifuna nakubuya nganyawo funa nibuye ngenqwelo. Hey ihlobo elinamafutha ngale ngalo uzafuna ityhalani uyawulanda encinci ngoba ityhona. Akunani ke kodwa ke ndibuyile kodwa mina ndiphinde ndehle mani. Ikhona ingxaki ekhoyo elalini endifunayo. Kodwa akayongxaki iba ndimdala sathana kodwa ke ndizake ndigoduke. Ewe niliteka siya kunina mani ndabo mani ndithude nyhani ndiye mani kudala ngoku ndisithi ndiyaphuma. Kodwa funa ndicacile uba ikhona into endingasayenziyo ngoba ihlobo enditshiye ngalo udyakalashe. Avone ndikwele dongi foni kodwa ndizawuthi chuma ndofika ekhaya nona indlala foni mani. Yo awule nyama bho. Mna ngathi ndiwela umlambo negama mnye uba ndiwela inxuba noba ndikwanobumba noba ndiphi ndisekhaya uba kuthiwa xa ndiwelile ndisengqusho. Foni ndithetha ngemilambo nje foni iintlambo apha bezikhuphela amanzi ngaphezulu ndiyarhana uba ikhona ingxaki akuzuba kudala singabi nandlela. Ewe kulo mkhuba omtsha bengusho ndimasikizeni uba iinkomo ufike zilapha endleleni ngoba foni zixhelwa ziyaxhatshazwa. Afone kufike oku into nayo ke hayi khona ingqelana yona inyama yona ndifumela ngehlobo endifuna ngayo kodwa ke ekuseni noko siyafuneka singamadodelana. Foni ndivuka umbethe ubophile macala ongakuhambeki uyabona uba ingcibinde apha into nayo ndindawugudla ubuhlala ndiyifuni nazo imvene zikhwaza ngaphesheya ziyadala namhlanje. Usile mani kodwa ke funeka sewubuyisela xa amadodelala ebewukhuphile umhlaba funeka sewubuyisele thina bantu ba bahle nje behla besenyuka kodwa ke hayi akunani foni sikhona. Into nayo ndiva imfene phaa ngaphesheya nto naleyo yoba ndixakekile namhlanje andizokwazi ube ndisithi ndizawuhlala ndinyuka nemfene. Kodwa uyabona namhlanje ziyadala njengoba ndingalungiselanga uba ndizawuya kuzo nje hayi zikhala kwalapha. Njenza mamelo nje mendibombozela uba ngenye imini kuza kudityanwa mananga uJoyce Gqam. Ngaba kuyani? Phi? Udini? Yintoni le? Yabona lo mkhenkce usibethanga cala linye funa sinanyama sinanyusi sihleli njengoba siyajonga uba iinyosi zingena phi zizawuthi zingena le ngaphesheya acimba sinawuyaphi. Usenxuba? Yho, hayi. Emfeneni. Izawuphela mani. Yabona sisambolamboleka ukuvela ikrwala apha lisithi masiyeke into sizithandayo basithanda uzingela sithanda iqhilika soze ke sithethe emngcwabeni kuba esisithethe yena. Bemba sitya iqhilika nembabane. Yabona ikrwala ligatye nesinxibe sethu make sinxibe kakuhle. Sitheni? Right mhlobo. Siye unxiba hlobo. Ngasho zingele kodwa xa sigqibele ufike simonqo lumdaka nothula haya. Intoni ho? Wahle nje unqaniwe utyityu. Foni nje basimile nje inoba le nto ithembise kakuhle le nto esicama kwethu emhlophe ingathi foni kukho into ezifakwe phaa ezingqengqeleni. Funeka akhe ngathi zavela hlangu. Apha amanzi amdaka. Foni uthi ukhethi wayicinga ukukwezi zimbini uJola noWhite soze kwamabhakotywala. Funeka akhe ngathi ungasekho. Ngazi inyusi. Akaseka. Ngakho lo mfanalo. Udabani uthi hayi le ndoda emhlophe yona yelukela utywala ngoyise mayikiphinde masekroba ingalunga ngo. Welukela utywala yena. Ngoku ndiyamcela ngoba hayi noko kule game. Ulukele ubudoda. Makalukele nesi ubudoda.
Sizaphinda siyityemo nakuloo trip. Alelukele utywala ngegame. Ya le game alukele nje ubudoda sizokwazi nokutya. Yayibona intlonti xa kunyembelekile bavo ungasuka nabantu esaba funeka utyiwa livele ilanga lolunga funa kudala singabonani. Ndimgqibele foni ekuseni kakhulu enomqhele nokuyehla ngolo mqhele kodwa ulunyalise phezulu ujoli nentokazi. Ngokude ngoku. Yazothini ngoku? Namhlanje Yaqala umbona mhle. Namhlanje nama udini ngaphi ngo 48 77 uneminyaka emingaphi? Ame nje pha. Telefoni Ukufuneka nomnye so. yo telefoni. Uyazi nginothela umfana. Udinotela umfana. Hayi. Kana tata mna? Oh, wandinda tata manje kwakama vrawus. Yakhala ubhele uthi hayi akusekho nto intle ngokonakele kodwa fona into ephambili akamfuna ujona le ntokazi yakhe. futhi akusekho bafazi ngobhena. Abekho tlo. Akumfazi ngoba. Abafazi babreka xesha lo tata bethu manje bezaphila. Nonto ngoku. Because uyangicula hayi yena le. Le? Likham ngobhena. Litya namadyama. Yena qaqa le. Izibeke ubhele utshe emhloleni enzini menyuke nengalo uchana lomhlolo elihamnca thetha ngalo lizilona qho ngamanzi amdaka. Amona mga range. Yaqoqa. Yaba nyawo. Ha, yaqoqa ndaba. Ayibule. Thula umnqwazi le. Ngadaza. Shobhela kwezi. Safune beta. Kamile qoqa. Nyoje qoqa pha. Ngoba abendini ngaloko la muntu ezipitsila. Uyaqana pha fulani. Umezipitsila umuntu boye ingcebento zakhe. Nami ngqondo xa malama. Awu. Ifike le kakhuma. Ufone. Pep. Efonini irhamnca lokwenyana kubikho nethambo eqhwayele nomsana kuphela. Kwabe kanti ujolo uzikalela uchola ikhune elinembovu zenyuka ngengalo. Kodwa ujolo leve kuphela umole bedukile. Yibonini? Hayi ndabona ke. Ebeke wakha. Yabona ke ngicabanga ndabona ke xa ngoku into yenzekayo kwenziwa Activity yangemva betiming umbona naye. Omnye maphambili. Le yakhaphela. Ucima nawe emkhulu kanti uzobe ngile. Ngakubuya ke ngoku. Maphambili ke lo. Ayikusikeli phela. Ayikusikeli. Hayi unjani? Unjani? Ngoba leqaqa mosela. Uyaqoqa. Aleqaqa. Hayi. Intoni? Foni akayenyelisa ubhele ndabe ndibomba into ephambili ngilomona obehluthe lamba yena. Leqaqa. Seleqaqa ilama. Kodwa umhlana kwethu ke. Mhlana. Seniba noko. But wena. Ngiyadilungisa. Ngicapukisa. Hey. Awuna ndinediqome iyanqela ntwana. Ngokucabe ngizeza clever kweligaqa engale ngoku mina ngondo owuna yaye kanti unyana wayo okanye. Yebo uyagxininisa bale ntokazi kaJola iliqaqa funeka umane ukhutshwa amanzi kayizawuphekwa man. Hey akuna nto yami. Usena kwamlo mama mhlebestuphi. Seyanqala amasema nani. Ingazuza bakumzo buza loo nto. Uthini nibuza ngokuhamba leqaqa. Abelihleko ayihlala kodwa ihlala kodwa qaqa. Yoko fondini umhlungohlekayo. Yayibona wena intokazi kaJola iphilile ngoba uthi ngumphini oxozekayo into naye akafuni ungqina ncam. Khangaphume tyimfena tyimpala ndiyongile. Hayi madoda. Dosakuthi. Yaqonda neqaqa. Bengiqala libona ngigqibela hamba lo bro. Ngigqibela hamba lo. Nami salambile bona untoka kabuyi. Hayi untoka nimazi kuphi ngoku. Nimazi kuphi ngoku. Kaloku wena mfati wami ntoka. Wayeke lamaqaqa manje bavusa. Banovusa ke. But ufast wami utoko strict. Ndiliqonde ke ngoba liphe lamvila lityubhele ngoba ndiyayibona ngoba ingxaki yakho uyacinga ubushiywa ngamanqaku nguJola. Into azayifumana ke ngoku leke isitya amanzi amdaka uzawutsitywa yena igqithe embondweni ayisiye sibuye man. Sibuyile. Sobuyisela. Yavakala futhi senje nje nawo ukugqibela ndaba yena uyawubakho nabani.
Efuna sinduluke manje simke apha elalini siye emngcwabeni kodwa sithi sesihlele emngcwabeni kucaka uba funa unawubhala edolweni ephangweni ingxaki khona funa ningasityini. Hey, noJola siyisakala nje yabona lokha into etyiwayo mna haya kunilo. Awuphakwa kudala mama sowutyinyela. Ifo ngokungazi bazawufika iziko fona amalahle ngathi sakojaka izibane apha ke thina besinomnqweno ubamba isisu nje umphefumlo ungade ucaba sitexa ngoba sawuzela silala. Fona isimbi inyama lo malahle ngabaqinele kodwa besawuzama. Ivoni ngaphandle kwaleyo hey uJola lentokazi ihlobo endoyikisa ngalo ngehlobo azinikele ngalo izaba khona imini apho funa ndawufika kuthiwe izohlangula nangu lo mfezi tyisi sepho uhlambe izitya ngokuthi waliwe yile ntokazi uxolela uza ngenyawo edolophini okodwa xa sedolophini ufuneka ungqongqoza athi uba ndikhona ngoku aphinde abuye azowutya hayi wonke umuntu uyakhala funa. Ibona utyayo. Seven. Langaza. Yu. Usuka phango. Ubiyekile utywala. Neqhilike uthatha ikomiti benyanga. Umntwana wathi kunzima usuka phaa ekhaya aye kwalibalela kodwa uyakwazi usuka ngapha azapha etawuni ngenyawo. Laa mntana uyayazi uba umntu ukhona. Uza kulo mntana. Yho, hayi fundi ndandiyibona apha kumntana. Yancanywa yinja jo. Ifoni ngehlobo uJola azimisele ngalo khe ndibe nombelini nyhani ndiyicinga ifoni yancanywa yinja laa nto irhuqele endlini idibene nayo. Bolek la vipecha la pene naye. Inhloko nantoni? Ugame la bemva kule ndawo icoba ngayo. Yiyu pha emthobi pha. Ulapha ngasemva ugame. Yiyu umthobi ngapha ngemva. Nganga wenkomo okanye inkukhu ubona manqathe kukamthobi ya. Ubanile awusika no kuyangena. Yona siye kanganto nyhani manje lento emfene kodwa uJola uthethiswa ngezikipa neminqwazi wonke umuntu uyazifuna. Kanye iskipa kunaso iskipa. Nantoni? Nalangaza. Yo, hapo bese na uye kumbona 190 400 ebhaya ngicela nawo. Akumali ngokuseshushu. Foni unotyinyama yakho ishushu ngathi ayikulungene ngathi nguJola engalungelwa kuhamba edolophini engakangathi uthi mandimlinde ngasendla. Uyonzana? Upapayisa Intokazi yakho. Emadoda. Oya, wena uJola uphethe kabuhlungu abuna le ntokazi anayo kufuneka icela apha edolophini naxa ehamba kufuneka iceba ndiyaphuma edolophini hayi nda. Foni xa ndilinde uJola kukho into ethi hayi ndinganipha yonke inyama kodwa hayi inyama emveni. ndatsho ukuba bendathi ajonga le hayi shem noba ndingafika sonwabe andizoyitya nani yincameni le ithanda mandindithengele inyama yenkukhu bhetele noba yehakho kodwa le inyama urhawutya nemfene. Efonini hayi ingxelo yenyama emfene ngoba xa siphinda sibuyela ngoku sifika phana uTamsiya noSilindile uthi hayi ngase nindixele mva xa sendiyigqibile uyitya. Ibimnandi futhi inyama emfene. Qha yintoni ingxaki? qha ndicapukela into yoba ngendixelele xa sendihlutha. Ebemboma udyakalashe xa uyawafihla amaqhwela wayityayo ngoba uthi ingxaki yakhe seyivelile ebhayile ndibezayifihla. Abala inyama inyama le ndiyayibawela ndiyayicapukela inyama emfene le. Kodwa kuzo zonke ezi zinto uyayincomba ibotshiwe mani kakuhlabe kuphekweni. Phekwe kakuhle inyama baxelele Qha yi ingxaki le bayimfene. Ujonga next time xa ndisiza ku but make sure ukuthi khandibonise le nyama yeyantoni
bawufuna umbonisa ndizayeka at all. Mbombasi intsomi leyo sawubona xa kusenzeka uvela igodo lelidala into kamamvura into kaSilamu sifundile. Kulo mntu lo. Hayi ndini. Kulo mntu lo. Udala umfadisi. Uthi uyaroko uba sasihamba kunye mani kula makhumbi kula mimango kodwa akazandazi. Uthina tamvura. Kudenja ndishi. Dawuma ngapha. Dambe sitsho phezulu emangweni. Athi yeye. Uyandazi wena? Ungulamntu umpuwe. Mna? Ndihlala phi ba? Yangibani tata? Ewu20. Izinyanisile uma ubiza utata akho straight. Sazihamba ulami imonga zekomandini Lo mntu ufuna weza namacebo ulala ehlathini lo uba akabulali yakho alala ehlathini enesiporo esasinzima fundini uthiwa sport wonde kuthiwa danger hayi funa sifika phi yakho zikhoyeni nesimo yakho denja iyakho ndithi makhwenkwe ndihlile kodwa ngumntu wasemthini wena tamamvura ayimile ukhwele emthini wena wawuthezi ukhwele emthini xa imile yakho angafana phike ngoku kodwa amazingela kudala nafoni wayethi xa zimile izinja neyakho akhwele emthini nomvedeta phezulu amazingela amadala funa ndihamba nawo into zoomamvura funa sasihamba nazo kule mimongo lapha eNgqushu hayi ligodo lelidala nalo kuthiwa lizingela ixolo lala ehlathini bayifumenanga uyabuya xa efumene umamvura efana waqala uchukula phele noJola ubudwele ukhalazela into bathe ndiyinika uJola ndingamniki yena awunayo ikepsi yakho awunayo awunayo yakho wena yawubonana fundini uthi emabherandini kuzayikhumula laa mfene intloko yayo nandiyiphekile yonke into inyama pha ngaphakathi zonke izihlunu kuba sonke isihlunu esingaphakathi yonke into epha ngaphakathi kodwa ndifuna ibe mhlophe into nayo isenayo endaweni ebomvana ifuna uphinde ibiliswe ke ngoku xa kubekho into endiyithi ichatha uzayibona izabe mhlophe efoneni le mfene makube ibitye benyani ngoba le ntloko yayo ndithe xa ndayifaka ndiyibilisa phaa kwenyoka amafutha azodada ngaphezulu asemthubi nangoku ngeba ke ndibawela into yoba kubuphume lo mbala engathi umthubi izovele ibe mhlophe qhwa ntona heyi ayivumanga ngomzuzu wokuqala mani ke yandisokolisa kodwa kunani make ndenyuke into olungiswa zinani uba bendinesiroko mfaneni zikhona mani izinto endiqonda uba mandinyakathise ngokwemvula ikhona ngapha ngezantsi ndiyarhana uba ngaba ngasendla ingehla okanye uba ayehlanga izawube ibitshivile yaphinda yema ndikwazi nje uthumela noba 5 ndiphinde ndibone ndifuna nje uqiniseka mani uba andinanyama ngoku andinayo necebo legusha ngoku ke ngoku uzawufuna ndicinga uba ndingayozingela phi nini ndisazama unyakathisa ke ngoku ndinaye nomkhulu wam enza athi makhe sihambe akayibonele le ukwenzela uba kwezinye indawo xa kuthiwa akufunwa mntu umnye ngoba ziba khona mhlawumbi indawo ngelo xesha kuthiwe zifuna abantu abane sofuneka size siliqela labantu abane ndiqonde ingxaki ke ngoku le banza kudibana phi nabantu uphinde ufumanise uba ngenye ixesha nizokwazi udibana ningabantu ngoba ningabantu ngabantu niziintlobo ngeentlobo niyakwazi ukwenza izinto ngendlela ufumanise uba omnye umntu singavumelana sicwangcise xa sesifike ekugqibeleni ngoba funeka sibophelele ngoLwesihlanu umntu abuye umva athi hayi ndinento ethile okanye xa kufuneka kudibene imali hayi into ethile uyayibona ngoku ke ndizame ke ndibone kodwa ke ndiyafuna mani yoqobo zenandi kuba ke bendingenelisekanga ncam kwanguye kodwa ke usebenzile usebenzi kodwa bendingenelisekanga evona inyuka apha sibophelele kodwa eyona ngxaki yam into yoba le mozulu ngeli hlobo ithinze ngalo pha ngaphezulu ndiyarhana bazawufika konakela kodwa mangezikhangela intaka mani kwalapha exhegweni sithi sibophelela nje sibe siyazi bikho nto esiqine ngayo funa yoba sikhangela indawo ukutya sesilambile wawuba nzima nexhala lemvula nto nayo ke ndiyafumanisa uba noko benditshilo ndathi izawumane ibakho okanye kugquma fole kamandi ngoku izanzela nto siyifuna evoni le nto ifunekayo ke zinto zimbini laa migca ayibonakali kakuhle xa uphaa kude funeka ndilungiselana kodwa emveni koko ndinalo icebo endinalo kungenovalana siqale ezantsi senyuke sisitsho lokhu into yoba mayikuncede uba mawuyibone phaa ndizakwenza indlela ungade ungakwazi ungawuboni
Cabukelani uba ukwazi ubamba ndawonini. Ngoku umane ubamba. Ubona umzekelo ubambe apha, abamba apha, abamba apha, abamba apha, abamba apha. Uzawudubula into ya ukwazi ke ngoku utsho. Uyabona? Yayibona nzima? Ecaleni. Yayibona nzima? Kuwe ke ngoku ozayityhalela le nto ngapha. Iye ngathi nzima beyisondeza kuwe. Nanzima? Yabona kuvalani kumanje akho nto ibitheni ungakhomba utsala ubethe. Wazi umnandi wena unanexi. Inyamakazi enkulu lokho uyayibruza nje. Hayi yadlalisana. Zimbila nemivundla bakuvalana. Kodwa nje Kodwa mina nenkolo ubukwazi ubetha insimbi akonyamazi nongakwazi uyibetha ubupholile uzolini. Ngibona indawo emnyama cha. yayibona la migca ibonakala ke ngoku. Laa nto bendikuxelela yona nisithi funa siyibhale. Nawo sesiyibhala Nawo seyibhalile. Uzawubona kumehluko xa sitshintsha. Nanso ubona nzima. Xa ukwazi ubetha phaa. Ingxaki ke ngoku esekuzingeleni idla ngoba ufumane intonga ekhabayo. Xa uzodubelela nqakwe uyayicingela ke ngoku ba le nje masiqale ezantsi senyuka ungaqali Uyacinga izakhaba awucingi nangodubula le uyidubula. Uphefumula yabona uphefumula ke bamba. Suba yabona xa ubambile uzawuphosa funeka ube ubukhupha kancinci uthi xa sesiphakathini uyukhupheni utsala. Kodwa xa utsala sukuthi wathi isukile nakhombe kodwa ubucengile okanye mayikwethusi. Imva nje andisakwazi inyamezela ingxolo yentonga eyophukayo ubeke yophuka ingenanto ngaphambili hayi asizudibana andizukwazi nohamba nawe. Ngoku ke ngoku awufani ucinga xa uzawuzithelekisa nentonga inyaniso hayi zam indleba zisalungi ngoku. Xa ungena silence abawunjani. Mna ke andisoze ndikwazi indlebe zam uba ndiziveze ngolo hlobo kodwa Hayi into yiso ezilalini zephuka efondini ubomba kwawuthi inkqo imini yonke andinawulunga. kwenzeka ntoni? Earplugs, khona i-earplugs ento zo-DJ. Like xa ungena eklabhini ingathi sound imamele nge-earphones zakho. Ikhalezana. Mina ndanxibeza zinto. Angahoyi. So ewe uyayiva iyakhala isound uyayiva emzimbeni but endlebeni ayihedisi. Ingxaki leyo ke ngoku yazi sekuzingeleni. Ndiyakhomba, ndiyaphakama, ndiyahamba. Mhlawumbi ndizithenge nge-5,000. Nalaa nto umntu athi mfuna ndifake into yothetha kuthini izovakala kakuhle. Ndisekuzingeleni phaa. Nantoni na iyenzeka ndibambeke emthini nantsi 5,000 iyawa ke ngoku. Izibeke ke le nto ndikhala ngayo qho ndithi azilulanga ezinye izinto uba zingene kwezinye izinto. Akululanga noba mazisebenziseke uyahamba phaa uyakhefuzela uyaphefumla uphefumlela phezulu. Ngaphandle kolahla la mandla angaka uzabe waphethe ngosuku olunyalahleke. Ithi ke ngoku uyakhefuzela yonke into eyenzekayo iyavakala ayizuphinda ivalale kamandi ufumanise uba ke ngoku udlalise njengamandla. Okwangoku kufeziwe amadini. Uthini kulenza le ndawo? Tude efondini kubonakala uba wena iimpangelo ezi ziyahlola kodwa zezalapha zezokufuya kunani. Kukurhaneleka ngapha ngezantsi uba ingathi ngulo mfo lo ndithi asindi. Hayi ndiyangqina mani uba kwidinga elilandelayo hayi ndiyabophelela ngointonga zam ayifondini uze nantjonga ndijamile ngathi uzandisusa indawo kuyafuneka ukhupha le nto anayo.